Malɛ, mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Cɛ kɔn diaal ner kɛ run waŋ ɛmɛ kɛ Monday. Kuoth Nhial te kɛɛl kɛ kɔn, te kɔn kɛ new quarter, cɛ rɛ mɛ canɛ tok. Ɛn ɣöö quarter te kɔn thinɛ, quarter mi ruacɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ, ruacɛ kɛ nhök Kuɔth kɛnɛ lukdɛ kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Nhök Kuɔth kɛnɛ lukdɛ kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ɛn walɛ nɛmɛ ruac kɔn, gua̱a̱th ruac kɔn thi̱n, ruac kɔn kä mi ca lar ɛn ɣöö rejoice, kä Monday, sorry, our theme ɛn walɛ ɣöö to be pleasing to God, lat te dee, te tɛth lɔc Kuɔth, kiɛ te tɛth Kuoth lɔcdiɛn kɛ kɛ. Te tɛth Kuoth lɔcdɛ kɛ kɛ. Ɛnɔnɔ. To be pleasing to God. Ɛ jɛn gua̱a̱th dɔ̱ŋ ruac kɔn thi̱n, ruac kɔn kä Monday ɛn walɛ. Ŋut kɛn kɔn wä kä Monday, ce̱tkɛ mi la lät kɔn ni ciaŋ our memory text, tëë book Zephaniah, or Zephaniah chapter 3, verse 17. Ɛ jɛn gua̱a̱th te memory text dan thi̱n. Cɛ lar ɛ te Kuoth Nhial ni Kuothdun, ni Kuoth Israel kɛ ji̱. Wäth ko̱o̱r la ŋun ɛ juc nath. Kä bi lɔcdɛ tɛth rɛydun, kɛ nhökdɛ bɛ yɛ muc tëk mi pay tuɔɔk. Kä bɛ yɛ puany kɛ jɔw mi di̱i̱t kɛ dit. Gɔaa, rɛy nhök kɛ Kuɔth mi ruac kɔn thi̱n ɛn walɛ, ce̱tkɛ mi canɛ liŋ ɔ kɛ thok go̱o̱kä nɛ Zephaniah. Ɛnɔnɔ, ɛn ɣöö Kuoth Nhial ni Kuothdun, ɛ jɛn ɛ tɛɛrɛ idun. Ɛnɔnɔ, kä jɛn ɛ wäth ko̱o̱r mi di̱i̱t mi la kä nɛɛkɛ. Jɛn puɔ̱nydɛ jɛn bi lɔcdɛ tɛth rɛydun kɛ tɛth lɔaac. Kä jɛn bɛ cieŋ rɛydun kɛ nhökdɛ. Kä puɔ̱nydɛ jɛn bi lɔcdɛ tɛth kɛ rual tɛth kä lɔaac mi di̱i̱t kɛ dit. Dɔ̱ŋ dee raan rɔ thiec, ɛ nɛy bi Kuoth Nhial lɔcdɛ tɛth kɛ tɛth di̱i̱t ɛmɛ? Kä ɛ nɛy bi Kuoth Nhial bɛ lɔc nath bɛ lɔcdɛ, bi lɔcdɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ nɛɛni kɛ. Ŋäc kɔn ɛn walɛ ta̱a̱ te kɔn thil kɔn mi jak lɔc Kuɔth kɛ tɛth. Jak kɔn ni lɔc Kuɔth kɛ jiɛk ni ciaŋ ɛlɔ̱ŋ. But Zephaniah tɛkɛ cäŋ mi nyuuth ɛ kɔn mi la cäŋ tɛth kä lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ mi bi Kuoth lɔcdɛ tɛth kɛ nɛɛkɛ. Nɛy ti ji̱ dueeri ti ce̱tkɛ kɔn. Ɛnɔnɔ. A lar kɛ jɛ ɛn ɣöö i̱ cäŋ mi la tɛth kɛ lɔc man gatkä ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ kɛ nyaadɛ. Ɛ gua̱a̱th in kuɛn kɛ jɛ thi̱n. Mi kua bul nyaadɛ puɔ̱tɔ. Mi ca kuet nyaadɛ ku piɛk ca thuk. Mi kuɛ nyaadɛ kam cɔwdɛ mɔ. A jɛn gua̱a̱th in la tɛth lɔc man gatkä ɛlɔ̱ŋ. Kä bɛ ŋa̱c ɛn ɣöö dɔ̱ŋ i̱ cɛ nyal i̱ cɛ pi̱th ni kɛ duɔ̱ɔ̱pdɛ. Mi ca nyaadɛ kuɛn kɛ cäŋ däär kɛ duɔ̱ɔ̱p in go̱o̱rɛ. La tɛth lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Kɛ kɛn ni̱ni ti ti bä mi ci duel gɔ̱r bɛ benɛ. Cäŋ in kua gat dua̱a̱c raar kä jama mi cɛ thuɔ̱k kä university. Ci ku thiak ni ɣöö derɛ lät ku go̱r. Nɔmɔ bä la jakä lɔc gua̱n gatkä kiɛ lɔc man gatkä bä kä tɛth ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö ci gatdɛ in go̱o̱rkɛ kɛ mi dee jakä raan wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n cɛ la̱t la jɔc tɛth lɔaac bä di̱t ɛlɔ̱ŋ. But mi la lät gatni ti jiäk ɛlɔ̱ŋ la ti jiäk lɔaac mi di̱t ɛlɔ̱ŋ thi̱n kä gat kä gua̱n gatkä. Mɛni kɔn täämɛ rɛy dueeri mi te kɔn thi̱nɛ jɔc ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö gua̱ndan ni Kuoth jiäk lɔcdɛ. But Zephaniah tekɛ cäŋ mi nyuuth ɛ kɔn mi la cäŋ tɛth kä lɔaac mi di̱t ɛlɔ̱ŋ. Tha̱a̱ŋ nath la lar kɛnɛ ɣöö cäŋ ɛmɛ i̱ cäŋ ɛ buɔ̱ny kɛnɛ raan ɣöö ci raan ci rɔ rit rɛy dueeri. But I tell you, that is even a day that is far better. Tekɛ cäŋ mi gɔaa ni jɛn ɛlɔ̱ŋ bä mi leny ni cäŋ ɛ buɔ̱ny kɛnɛ raan. Kɛ ɣöö tämɛ buɔ̱ny nan mi ce̱t kɔn kɛ kuthɔŋ ni ce̱t kɔn kɛ mi jal ɛ kuthɔŋ like a pig. Mi ca i̱ lak in tämɛ bi rɔ nyɔk kɛ loc tuɔ̱k. Ɛŋa mi dee lar kä kɔn in tämɛ from cäŋ ɛ ca buɔ̱ny kɛ jɛ i̱ thilɛ tuɔ̱k mi rɔ nyɔk kɛ dal kɛ jɛ tuɔ̱k dueeri lar mɔ yɔ. Nɔ la loc kɔn rɛy dueeri. Cäŋ buɔ̱ny kä ji̱ yɛn cäŋ tɛth kä lɔaac in di̱t ni jɛn. Mi lat kɛ Zephaniah mɛ duŋni ɣöö cäŋ mi dɔ̱ŋ mi a ben. Gua̱a̱th mɛ ca lar ɛn ɣöö bi Kuoth bi lɔcdɛ tɛth kɛ tɛth lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Rejoicing with gladness. Ɛnɔnɔ rietdɛ ca lar gua̱a̱mɛ. Ɛŋut kɛn kɔn wä nhiam wa tekɛ riɛk mi ŋäc kɔn, especially those of us tin ca economic ca study kɛn. Kɛl mi bum alɔŋ kä study of economic is placing life value, I mean monetary value to the life of human. Min bɛc ni jɛn alɔŋ ɛn ɣöö ba tek ran dee cul kɛ yio̱w kiɛ ba lar i̱ pek tek ran kiɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee ran muec kɛ pek kɔkä. Nɔmɔnɛ wa kɛl mi bum ni jɛn alɔŋ kä nɛy ti ca economy gɔ̱r. Ɛn täämɛ mi ci wee dua̱ckɛ pek kɔkä bɛɛl. Jekɛ ni lat in di̱i̱t ci lat kɛ ji̱ thi̱n ba it will compensate for your time. Kiɛ needs go̱o̱r in go̱o̱r naath ni jɛ alɔŋ. But ɛn täämɛ ti kɔn kɛ rik ti ŋuan lɔŋ, especially mɛ ca raan guäär kɛ thurbil. Dee lar ɛn ɣöö ram ɔ ni ba cul kɛ yio̱w da̱ŋ dee. Thilɛ pek mi ŋa̱ckɛ puc mi la pek in dee lar ɛn ɣöö ni ca raan ku cul kɛ jɛ. Ŋäc kɔn pek kɔkä thurbil ɛn ɣöö dee cul kɛ yio̱w di. Ŋäc kɔn pek kɔkä duëël kɔ ŋa̱ckɛ jɛ ɛn ɣöö mëë lat kɛ jɛ duëël mɔ cɛ yio̱w di naŋ. Then dee nyɔk kɛ cut gua̱ndɛ. Ba raan kä Bible gua̱a̱mɛ ca lar ɛn ɣöö di value dɛ ciɛ value mi dee luäŋ kɛ lat kä Kuoth. Kɛ ɣöö cɛ guic economist cɛ yi̱cä thilɛ gua̱a̱th mi dee luäŋ ni jɛ kɛn ɛn ɣöö mɛ kɔn bä kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛn value la lar kɔn ɛ ba cul ram mi ca näk ciɛ thuɔ̱k. Ciɛ nyin pek la pek kɔkä ran. Kɛ ɣöö puc raan mi derɛ pur kɛ puɔ̱r mi di̱i̱t walɛ kiɛ derɛ lat mi di̱i̱t lɔ̱ŋ lat walɛ mi derɛ pek in ca lat dee cul jɛ derɛ jɛ luäŋ kɛ lätni. But kɛ ɣöö di kɛ ɣöö ci rual bä ŋot thi̱n rɛy nath. Ba na jiök, okay, pek ɛmɛ jɛ la nhɔakɛ. Ɛ cäŋ ni mɔ ci nyin pek kɔkä ran. Mi lo nɔ canɛ raan canɛ moc kɛ kui̱ mi tɔt ɛlɔ̱ŋ. Ɛ rɛy cut kä mi la cuɔl kɛnɛ jɛ ca wä wee kä Kuoth raan value dɛ. Ɛ mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ci Kuoth ben li̱w ni kɛ kui̱dɛ. Mi lo nɔ thilɛ mi ro̱ŋ kɛ ko dee lar kɛ pek kɔkä ran kɛ jɛn gua̱a̱th mi ce̱tkɛ nɛmɛ. Ɛnɔnɔ. So cäŋ ni mɛ kui̱ kɔn rɔ la nɛy ti thil luɔt ti jiɛk ti la jak ni lɔc Kuɔth kɛ jiɛk ca wä kɔn nɛ nhök nhɔk ni kɔn. Cɛ kɔn lath kä value mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Mi cäŋ cuɔl kɔn kɛ million ni kɛ billion ni wa cikɛ ro̱ŋ kɛ Kuoth Nhial. Ɛ nyɛ nhök ci Kuoth ɛ nhɔk ni kɔn nɔmɔ. Nɔmɔ ni tɛmɛ mi ci raan ɛ lat. Mi ci raan ɛ lat ji̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ dee lɔcdi derɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö cäŋ ni raan maarä dumɛ ya jiök ŋak ba i̱ moc kɛ yio̱w te 100 ɛn ni dee ŋak dee tëkdɛ wä bath. Dee thiak ɛlɔ̱ŋ dee tëkdɛ bath kɛ yio̱w te 100 bä. Te gua̱th ni kɔ̱ŋ. Duŋdɛ value tëk raan ɛ wa kɛl mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Zephaniah gua̱a̱mɛ ni. Ɛ wa jɛn ɛ cɛ kɔn nyuɔ̱th cɛ mëë canɛ jiäk kɛ cäŋ ɛ pan. Ɛn ɣöö ram ɛ gua̱n gatkä mëë ci gatdɛ path. Cuɛ gatdɛ cuɛ lor kɛ tɛth lɔaac mi di̱i̱t lɔ̱ŋ cäŋ ni mëë cɛ nyin cieŋ diaal riɔr. Nɔmɔ ni lar yɛ riet ca lar kɛ Zephaniah gua̱a̱mɛ. Ɛ wa kɛn riet diaal lar ruac kɛ tɛth lɔaac kä Ibru ca kɛ mat gua̱a̱ kɛl kä ŋotdɛ ci kɛn luäŋ kɛ lat. Ɛn tɛth lɔaac in tɛth kɛ lɔc Kuɔth kɛ jɛn gua̱a̱mɛ ce̱tkɛ nɛmɛ. Kä ŋu jak lɔc Kuɔth kä tɛth kɛ jɛ mɔ ɛ wa tɛth lɔc Kuɔth kɛ ɣöö kɛ nɛɛkɛ tin ca luɛl. Nɛɛkɛ tëë cɛ ka̱m raar rɛy dui̱rkä tëë cɛ luɛl. Ɛ wa nyɛn ɛ tɛth kɛ lɔcdɛ kɛ tɛth lɔaac di̱i̱t ɛmɛ. Ɛ ɣöö ken lia̱a̱k ɛ li̱w kɛ Yecu wi̱c jiaath kä na baŋ. Ci tekɛ kuay ti tɔt ti ca luɛl ni täämɛ. Ti ci ben nhiamdɛ nɔmɔ ni wa cikɛ tɛth lɔaac Kuɔth Nhial rep kɛ rep mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ɛnɔnɔ. Gua̱a̱th ɛmɛ ni ca nyɔk ɛ lar ɛn ɣöö Canɛ Kuoth nɛn ɣöö tɛk kɛɛl kɛ nɛɛkɛ mëë kuën kɔn ni canɛ jɛ lar ɛn ɣöö min go̱o̱r Kuoth kä raan. Go̱o̱rɛ loving relationship. Ni mëë cɛ cop la ɣöö go̱o̱rɛ ɣöö Kuoth bɛ te kɛɛl kɛ raan ɛlɔ̱ŋ. Ni mëë cɛ Adam kɛnɛ Eve mëë cɛ kɛ cak la go̱o̱rɛ bɛ ben kä kɛ bɛ ben muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ kɛ. Ɛnɔnɔ. Amäni kɔn bä ɛn tämɛ. Jɛn ɛ ci Yecu cɛ ben li̱w kä ɣöö bɛ nɛy te ci path. Bɛ kɛ wä nyɔk kɛ luc dup. Kä ɣöö dee kɛ la ben cieŋ kɛɛl kɛ Kuoth kɛɛl. Ɛn tämɛ kɛ ɣöö ca kɔn da̱a̱k kɛ duer mëë naan ɛn tämɛ cäŋ ɛ waŋ Kuɔth ci kɔn nɛn cäŋ ni mëë ci Moses jɛ go̱r ɛlɔ̱ŋ derɛ Kuoth nɛn cɛ buɔ̱m. Thil mi ja kɔn dee kɔn thiek kɛ Kuoth ɛn tämɛ kɛ kui̱ duer kɛ mëë ci tuɔɔk but kɛ ɣöö ca veil ɛmɔ ca gel ɛmɔ ca woc. Ci Kuoth ben cieŋ rɛy nɛɛni kɛ. Wanɛ mɔ nɛn jɛ ni rep tɛth lɔaac Kuoth Nhial ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö jɛ tekɛ nɛy ti ca kän kä ci Kuoth jɛ ben cieŋ rɛydiɛn. Ɛn jɛ ni Kuoth Zɛpɛnaya jɛ lar ɛn ɣöö Kuoth Nhial ni Kuothdun ni jɛ ni cieŋ rɛydun, ja rɛydun. Ɛ kään mi di̱i̱t. Ala bɛ cäŋ ni pääm tëë kɔn, pääm baaŋ. Tëë ci Kuoth Nhial ciötdɛ la̱th thi̱n. Mi nan wa mi ca kɛ naŋ ko̱r. La juɔc kɛn, la juɔc kɛ buɔ̱n mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Kɛ jɛn kɛ pääm baaŋ te ci Kuoth lar ciötdɛ te thi̱n. But kɛ cäŋ bi Kuoth puɔ̱nydɛ bɛ kulɛ te rɛy nɛɛni kɛ, bɛ kulɛ cäŋ tɛth kä lɔaac mi ni̱n di. Ɛn jɛ ni̱n ci kɔn tɛth lɔaac ɛmɛ tɛth kɛ lɔc Kuɔth ɛ wa ci kɔn luäŋ kɛ lat. Ɛ nhök in cɛ nhɔk ni kɔn in ce̱tkɛ ni mɔ kɛ dɔ̱ŋ dee raan rɔɔdɛ thiec. Ɛŋu tɛth kɛ lɔc Kuɔth ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ ɛnɔnɔ kɛ kui̱dan kä kɔn kɛ kɔn nɛy ti ji̱ dueeri. Then ɛ nyɔɔdɛ ni ji̱ ŋɔɔnɛ jɛ lar in ɣöö Kuoth Nhial ɛ nhök in nhɔk ɛn ɛ nɛɛkɛ. Ca wä tɛth lɔaac ɛmɛ bä kä Isaiah ca ben pa̱a̱r kɛ ta̱a̱ kuën. Cɛ example lar in kɛ nhiam kɛ kui̱ kuën. Kä ɣöö cäŋ la tɛth kɛ lɔc man nyal. Cäŋ in kuɛn kɛ ni nyaarɛ mɛ kuɛ nyaarɛ thop wut ɛ jɛn kɛ puɔ̱ny nɛmɔ. Nɛmɔ ni la tɛth lɔaac mɛ di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ canɛ kuën kä Isaiah. Isaiah chapter 64. Okay, Isaiah 64. Isaiah 64 verse 4, cɛ lar nɛ. Cɛ wä thilɛ ram mi ci jɛ liŋ ni wal. Thilɛ ji̱th mi ci jɛ liŋ. Kä thilɛ waŋ mi ci Kuoth mi dɔ̱ŋ nɛn. Mi ci mɔ a ji̱n. Mi ci mɔ a ji̱n, min lät kɛ kui̱ nɛɛni kɛ. Tin liɛpkɛ ji̱. Oh, sorry. Ɛn cɛ kuɛn ni 64. I'm sorry. Gua̱th in kuɛn kɔn thi̱n Isaiah chapter 62. Ɛn cɛ kɔ kuɛn kɛ thok Liŋli̱th ni yɔ. 62 cɛ lar, I will no longer be said to you forsaken. Cɛ wee ca i̱ bi nyɔk kɛ lar kɛ kui̱du i̱ mi ca päl. Nor to your land will it any longer be said desolate. Kä ca i̱ bi nyɔk kɛ lat bä kɛ kui̱ muɔ̱ɔ̱ndu i̱ mi ca ba̱ny piny. But you will be called my delight. Ba ji̱ cɔl i̱ tɛth lɔaac. Ba ji̱ cɔl i̱ tɛth lɔaacdä. Tɛɛrɛydɛ. And your land married. Kä mundu ba lar i̱ mi ca kuɛn. For the Lord delights in you, kɛ ɣöö Kuäär ni Kuoth tɛth lɔcdɛ kɛ ji̱. And to him your land will be married. Kä mundu bɛ kuɛn ɛ jɛn. Canɛ jɛ nɛn ɛ tämɛ. Wa kɛ jɛn cäŋ ɛmɔ ca i̱ bä lɛ nyɔk i̱ col mi ca päl kiɛ mɛ ka̱n kuɛn. Ca wä ba i̱ col i̱ Beulah land kɛ ba i̱ col i̱ mun mi ca kuɛn kɛ ɣöö bi Kuoth Nhial puɔ̱nydɛ bɛ ji̱ kuɛn. Ca wee cäŋ tɛth kä lɔaac ɛmɔ puɔ̱nydɛ wa ca pa̱a̱r kɛ cäŋ ŋukä wa ca pa̱a̱r kɛ cäŋ kuën. Cäŋ kuën i̱ di̱t di̱t kɛ ɣöö bi Kuoth Nhial bi lɔcdɛ tɛth kɛ nɛɛkɛ kɛ ɣöö ca kɛ mat kɛɛl kɛnɛ ŋa̱ni, ca kɛ mat kɛɛl kɛnɛ nɛɛkɛ. Kä ɛn loc gɔɔy kɛnɛ mɔ wa cäŋ in lar kɔn mi cä kɔn jiök mi dan ɛn ɣöö ci mɔ cäŋ buny kä ran ɛ wa cäŋ loc kä gɔɔyɛ. Restoration ŋäc kɔn ɛn ɣöö cäŋ i̱ canɛ bath ni gɔɔy Kuɔth. Mi canɛ duer rɛy kakä. Cäŋ ɛmɔ lar kɛ jɛ cäŋ in ci bath. Kɛ cäŋ in ca kɔn kulɛ nyɔk kɛ jek kɛ jɛ, ca kɔn nyɔk kɛ luc gɔɔyɛ, ca kɔn nyɔk kɛ luc kä Eden ni canɛ lost. Wa jɛn cäŋ tɛth kä lɔaac min di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ɛnɔnɔ ca kɔn bä lɛ guic ɛ lap ti ca päl kɛ kui̱ dueeri kɔn. Ba kɔn nyɔk kɛ col in tɛmɛ kɛ kɔn gaat ŋa, kɛ kɔn gaat Kuɔth Nhial, kɛ kɔn gaat gɔaal. Jɛn cäŋ tɛth kä lɔaac in tɛth kä lɔc Kuɔth ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ ɛnɔ mɔ. Gua̱a̱th ɛmɛ bä ci Paul lɛ nyɔk a lat kä warɛga cɛ gɔ̱a̱r ji̱ Ephesus. Ɛn jɛ kua kuɛn kɛ thok, nyɔk kɛ kuɛn kɛ thok Nuɔrä kɛ kɛ thok Liŋli̱th ni bä. Ephesians chapter 5 verse 25 wä kä 28 cɛ lar nɛ, husband, love your wives. Yɛn cɔw pua̱nykun cɛ wee nhɔk amänkun. Just as Christ also loved the church and gave himself up for her. Kɛ ɣöö cɛ ni kɛ min ci Kritho cɛ luaak Kuɔth cɛ nhɔk kä cɛ tëkdɛ thop kɛ kui̱dɛ. So that he might sanctify her, having cleansed by the washing of water with the word. Kɛ ɣöö derɛ jɛ kulɛ jakä mi lɛy lɛy kɛ lak in ca lak ni jɛ kɛ pi̱w kɛnɛ riet. That he might present to himself the church in her glory. Kɛ ɣöö derɛ rɔɔdɛ, derɛ luaak Kuɔth kulɛ no̱o̱ŋ rɔ kɛ gɔɔy puɔ̱nyädɛ, having no spot or wrinkle or any such things. Kɛ ɣöö dee luaak Kuɔth cu no̱o̱ŋ rɔɔdɛ la mi thil, mi thil ŋu, mi thil mi ci ɛ lɔp, kiɛ mi thil biɛl, kiɛ thil nyuaŋ puɔ̱nydɛ, kiɛ thil mi ci rɔ cuɔ̱ŋ puɔ̱nydɛ, la mi gɔaa mi wic wic. But that she should be holy and blameless. Kɛ ɣöö bɛ cu cieŋ, bɛ dee cu ka̱m rɔ ram mi rɛl rɔ kä thil bɛɛl. So husband ought also to love their own wives as their own bodies. Inɔ dee cɔw dee kɛ män kɛ nhɔk cin kɛ mi nhɔk kɛn pua̱nykiɛn. He who love his own wife love himself. Ram mi nhɔk ciekdɛ jɛn ni nhɔk rɔɔdɛ. Canɛ jɛ nɛn in tämɛ. Lat in ci Kritho ɛ lat ca pa̱a̱r in tämɛ bä kɛ kui̱ maar kɛ wutkä kɛnɛ ciek. Kɛ ɣöö ci Kritho cɛ rɔɔdɛ thop kɛ kui̱ luaak Kuɔth. Ɛn nɔ kɛ ɣöö derɛ luaak Kuɔth dee kulɛ jakä mi wic wic. Kɛ ɣöö derɛ jɛ kulɛ wä ka̱m rɔɔdɛ. Now this is different. Wut rial kɛ ciekdɛ kä tet ba kulɛ no̱ŋɛ. But mi ci Kritho wä lat ɛ ɣöö ɛ jɛn rial ciekdɛ kä mɔ, jɛn rial coc rɔɔdɛ kä mɔ, can bɛ kulɛ wä no̱ŋ rɔɔdɛ kɛ cäŋ in rial kɛn ŋɔak rial kɛ la cäŋ restoration kä. Cäŋ ɛmɛ dämaari kä nyimaari wa nyin cäŋ in lip kɔnɛ. Ni dee kɔn diaal a lip kɛ tɛth lɔaac mi thilɛ riet mi dee tɛth lɔaac ɛmɔ luäŋ kɛ lat. Kɛ ɣöö thilɛ riet, ɛn jɛn ɛ nɛɛni riet cakɛ repeat ɛ guamɛ. Rejoicing with gladness. Because rejoicing cɛ mi ku express ni duɔr nyuuth, ni duɔr nyuuth ni tɛth lɔaac. Ɛnɔnɔ nyuuth ni gladness. But dɔŋ thaŋ bok ni lar kɛ jɛ kɛ ni rejoicing with exceeding gladness. Ɛn ɣöö ki bi lɔc Kuɔth Nhial bɛ tɛth kɛ tɛth lɔaac mi bäl tɛth lɔaac. Ɛ ɣöö lar jɛ tɛth lɔaac mi bäl tɛth lɔaac, ɛn jɛn ɣöö thilɛ riet mi luäŋ tɛth lɔaac bi tɛth kɛ lɔc Kuɔth mi luäŋ jɛ kɛ lat. Ɛn tämɛ rɛy ki ti diaal ti ni dee ni jɛ conclude ni jɛ kɛ riet kɛl. Ɛn tämɛ mɛ ji̱ ram mi ci jiɛn ci wä gua̱a̱m adɔŋ. Kä ca i̱ ben lor kɛ tɛth lɔaac. La ji̱ ki value du rɛy nɛɛni kun la mi di̱t ɛlɔ̱ŋ, cäŋ ji̱n kuäär bä mi la lor ni jɛ. Ci nɛy diaal lɔcdiɛn tɛth bikɛ but kɛ wuɔ̱ɔ̱rɛ ca̱ŋ go̱r kɛ ba i̱ bɛ nɛn ɛ kɛn. La nɛɛni tɛth lɔaac mi di̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö ti kɛ value mi di̱t rɛy nɛɛni kun. But ca wee ɛn tɛth lɔaac ŋäc kɔnɛ mi la nyuɔ̱th kɛ kɔn. Ɛ wa thik cikɛ dee mi rɔ dee mi luäŋ kɛ pa̱a̱r kɛ tɛth lɔaac bi tɛth kɛ lɔc Kuɔth kɛ cäŋ in ca kɔn mat kɛ jɛ kɛɛl. Nɔmɔ nyuth ni kɔn ŋu? Nyuth ni kɔn nhök Kuɔth Nhial in thil pa̱a̱r. Kɛnɛ lat in di̱i̱t in ca lat ɛn lätdɛ kɛ kɛn run ti diaal ti ti. Ɛn ɣöö ɛ ben rɔɔdɛ ben mat kɛ nɛɛkɛ ɛn bakɛ ben cɔl ɛ kɛ nɛɛ Kuɔth Nhial gua̱a̱th kɛl. Nɔmɔ nɛ jɛ ni jak kɔn kä ɣöö ba kɔn jiök gua̱a̱th mɛ ɛn value dan kä Kuoth ɛn thilɛ pa̱a̱r. Ti kɔn kɛ value mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ɛ cäŋ dee yi kuɛth ɛ la mi thil luɔt ɛ nɛy rɛ kɔŋ la ti kɛ luɔt mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kä Kuoth Nhial. Ɛnɔnɔ. Lar kɛ jɛ ɛn ɣöö bi duɔ̱ɔ̱r tekɛ luɔt kuɛ depends kä min, kä value in ca place kä ji̱, ram in ci place kä ji̱ mɔ. Ɛnɔnɔ. Kä naath kui̱ kɛn min gɔaa kä ji̱, then ba i̱ moc kɛ luɔt mi tɔl ɛlɔ̱ŋ, but kä Kuoth Nhial ɛ cak i̱ value du wa ca kap nhial ɛlɔ̱ŋ di̱tɛ. Ko lar kɛ jɛ di, ɛ cäŋ ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛn li̱w cɛ Kuoth cɛ lo̱ ruŋ ɛ wa derɛ ben li̱w kɛ kui̱du ji̱n kä rɔadu. God would have come and died for you. Derɛ ben li̱w kɛ kui̱du. Ɛn jɛn value in ci Kuoth ɛ kam kɔn ɛn ɛmɔ. Kä ciɛ ɣöö dɔ̱ŋ ɛn jɛn value dan ɛ puc, but ɛ ɣöö ci Kuoth kɔn nhɔk kɛ nhök mi thil päär mi kui̱ kɔn luɔtdɛ. Ɛn ɣöö ŋu cuɛ kɔn nhɔk kɛ jɛn nhök mi ce̱tkɛ ɛn ɛmɔ. Bi lesson nan bɛ pek ɛnɔnɔ, ɛn ɛ canɛ pal, pal nɛ. Kuoth Nhial mi rɛl gɔɔydɛ rɔ. Gua̱di̱n ni ŋu dee kɔ lar ɔ kɛ kui̱ nhökädu. Kɔn te ci nhɔk kä kuec kɛ nhökdu. Gua̱di̱n ci nɛy kap nhial kä ci nɛy la̱t mi yi̱i̱ wi̱cda lɔ̱ŋ gua̱a̱ra. Kɛ ɣöö ci ji̱ dueeri ti ce̱tkɛ kɔ cikɛ nyuɔ̱th nhök mi thil päär. Gua̱di̱n dee laŋ kɔ ji̱ ɛn ɣöö ŋi̱i̱ni kɔ kɛ nhökdu nɔmɔ. Ba ŋɔa diaal thiec kɛ gɔɔy kɛ ciötdu kɛ ciöt Gatdu mi la Kuäärä. Amen.